Пии аймаандағы Хойбал аалның чуртағҷызы Виктор Ведершпан 5 апрельдең сығара аалдаң 14 километр ортых Ағбан суғны кӧрерге чӧрче. Аны пу тоғысты 2 ай апарарға Ағбандағы инженернең арачылаан сустанызы ӱзінҷі чылы чылап парир. Амды ол кӱннің сай пеер киліп, суғ синін, тулғорны паза иніс чирлерні кӧр парыбысча. Пус хайылып инчеткен туста тығылыс пол парарынаң хорғыс полған. Че сағам ол саринаң прай ниме амыр. Пу орында Ағбан суғ ікі азырыхча ахча, аның сол сарындағызы улуғ суғ килзе, чонға хорғыс ағыладыр. Пӱӱл пус 10 апрельге хайыл чӧрібіскен. Анаң сығара аймах кӱннер турып, суғ пу тусха теере 20 сантиметрге кӧдіріл парған. Ікі участок мында опасный, который сам, хайда смывание дамбы полар. Самый основной, например, кӧрчем. Уже пазында пастағы дамбаның головной и мында ортазында чіте. Суғ ам хайди тигі кӧместең хозылча, то хозылча, то син парча. Погода ла чылығ турысханда хозылча кӧместең. Ағбан суғның синін кӧрчеткен кізі сағам пеер иртен ир чӧрче. Танығларны ол позының дневнигінзер пазып одырча. Анаң аны кӧні Ағбандағы инженернай арачыланыс устанызынзар искірче. Аның соонда Куйбышевтегі аал чӧбінің пазына. Сағам за андағ-мындағ хорғыс чоғыл. Андағ даа полза, кӧрілген орыннарны хайығдаң позытпасха кирек. Затор ла пол парча, пус хаҷан наа парчатса. Затор ла пол парча, затор ла даа кӧр, чазының суғ тоже. Затор ла пол парза, ниме, кӧдірілче. Анаң кӧрчезің, кӱннің дее киліп. То чоон ба затор, кічіҷек пе. Хаҷан коренной суғ пар сыхса, ағас хайди тіпчелер, ағас суғ тӱссе, спускать полза. Май айда тайғадағы тағлардаң хар хайылып инзе паза наңмырлар чағза, Ағбан суғ кӧдірілерге айабас. Аннаңар сағам аның полған на кӱндегі алызығлары хайығда тудылча.